Ассаламу алейкум, багъалы жердешлерибиз, къарачай-малкъар миллетибиз. Биз «Жолоучу» деген бериу бла бюгюн Чегем ауузуна келгенбиз. Эртдеден да келеме, келеме бери деп, думала, думала, думала. Кёп адамдан эшитгенме. Аллай жерибиз барды, аллай элибиз болгъан эди деп, ма алайды да бери келгенбиз. Жол нёгериме, мени бюгюн биргеме келген Кючмезаны Бюзжигит, бизни тарихчибиз. Ол менден иги айтырыкъды ма бу жерлени юсюнден, Чегемни юсюнден, хар нени юсюнден. Салам алейкум. Алейкум салам. Салам алейкум, багъалы телевизоргъа къараучула. Бюгюн биз бек магъаналы ишни башлагъанбыз, мен сагъыш этгеннге кёре. Эски элле, эски элле, адамсыз элле. Ала ёлмегендиле, ала саудула. Ма бюгюн биз келе келдик да, думаланы ичинде ма быллай юйлеге, журтлагъа тюбедик. Думала Чегем ауузуну эм уллу эллеринден бириди. Адам саны бла къарап айтсакъ, ючюнчю, Булунгу бла Элтюбюнден сора. Мында бек бай адамла жашагъандыла, бек бай тукъумла жерчилик бла, малчылыкъ бла кюрешгендиле. Къалайдады кеси уа, аны айтыргъа сюеме. Бек тап жердеди кеси да. Думала сууну ёрге жанында, бу жарда, тёгерегине салынып, бир къатлы, бир къатлы, бир юй бир юйню башында дерча, алай ишленип, юйле да ма алай салыныпдыла. Думалада Азиягъа кёчгюнчю 300-ге жууукъ адам болгъанды. Анда жашагъан тукъумла, ала бек белгили адамла чыкъгъандыла мындан. Мында жашагъанла Туудулары, Къалабеклары, Малкъондулары, Жабеллары, Жаникалары, Жантуудулары, Маммашлары, ала барысы да ма бу элден чыкъгъандыла. Эл уллудан уллу бола баргъаны сайын, былай малы кёп болгъанла тышына чыгъа, тышына чыгъа, алай баргъанды, алай къуралгъан элчик былайда ачы, анда кёбюсюнде мызылар жашагъандыла. Эм Маммашлары, ала да кеслери энчи, былай эл-журт къурап, маллары да, жашагъанлары да алайда болурча, ётдюрюрча алай къуралгъанды. Былайдан Къолан Бызынгы ауузгъа баргъан жолду. Аууш Къолан Бызынгы бла байламлыкъ жюрютеди. Бир 4-5 сагъатны жаяулай барсакъ, биз Холамгъа чыгъып къалыргъа боллукъбуз. Бу эл бек буруннгулу элледен бири болгъанды деп айтсакъ, ётюрюк айтырыкъ тюйюлбюз. Нек десегиз, бу былайда Туудулар жашагъандыла, Туудулар уа ала Рачыкъауланы юзюклери болгъандыла. Аланы къалалары да, нелери да былайда болгъанды. Къараууллукъ этген жерди былайы кеси да. Былайдан, ол жанындан бери келген жаула болгъандыла. Чегемлиле айтханнга кёре, малгарла, мен сагъыш этгеннге кёре, грузинлиле болгъандыла ала. Ала ётюп кетип, Элтюбюде, Элтюбюню ары жанында Лыгыт деген шахарны къуршаулагъандыла, анда сермеш этгендиле. Аны юсюнден да бюгюн биз хапар айтырыкъбыз. Былайда уа Думала крепость болгъанды. Алай крепость дерге боллукъ. Не ючюн десегиз, тёгереги да, кёргенсе кесинг, бек бийик хунасы болгъанды. Аны алыргъа уучуларгъа бек къыйын болгъанды. Думала деген ат буруннгулу тюрк атды. Думала деген ат Бызынгыда да тюбейди. Бирси тюрк миллетледе тюбейди. Грузияда да барды ол ат, Думала деген. Мен сагъыш этгеннге кёре, мындан ётгенлеми атагъандыла, билмейме. Думала деп, эм къызыл деп аты алайды, алай кёчюрюледи. Къызыл тюрсюнлю деген. Къызыл тюрсюнлю, хау, насыщенный дегенча алай. Мында тёгереги, кёресиз, бийик таулалла бу жаны. Мында Зынкы, мында неме, Себелче, Къара Къая, мында, муну артында. А бу жанын уа кёресиз, дуркъу, дуркъу, дуркъу болуп, кёресиз, къалай ариу этгенле жерчи, сабан жерлени кёремисиз. Былайда, Думалада кесини школу болгъанды. Азиягъа кёчгюнчю кесини сельсовети болгъанды, кесини колхозу болгъанды. Колхоз имени Кагановича, колхоз «Думала». Ма былайчыкъда, бу Огъары Чегемни тёгерегинде юч-тёрт колхоз болгъанды. Малы асыры кёпден, былайда. Малы да, жери да асыры кёпден юлешинип, ма алай кеси, хар бири кеси аллына энчи-энчи колхозла болгъандыла. Бусагъатда айтханларына кёре, бу жигит кертимиди, ётюрюкмю, билмейме, алай эшитгенме. Мындан чыкъгъан тукъумла келип мында юйлерин жангыдан къаларгъа деп, аллай оноу этгенле барла келип, тыпырыбызды былайда деп айтыр ючюн деп. Этилсе бек иги боллукъ. Да, тюз айтаса, аллай хапар эртдеден жюрюйдю. 90-чы жылладан окъуна Холамны, Бызынгыны, Эски Бызынгыны, Думаланы, ма бу эски эллени жангыртыу керекди, ары къайтыргъа керекди дегенле кёпдюле. Алай ма былай кеслерине къыйын салып, кёресиз, муну, юйню ишлеп, ким этсе да ма былайда кесине жашар журтла эте турады. Аллайла аздыла. Ма былайда да Келеметлени жашды былайда. Ферма да этгенди, малчылыкъ бла да кюрешеди. Кёп зат бла, кёресе, техникасы да кёп. Аллайла бардыла, Думалада келип жашап къалырча бек тап жерди. Мен сагъыш этгеннге кёре, жол да барды, ёрге да, энишге да баргъан жол. Эл тюбюнден бери юч къычырым бла жарым дегенча аллай бир барды. Хар элге жангыртыу керекди. Сёз бла къалмагъанлай, нек десегиз, таулу таудан тоймаз деп аны ючюн айтхандыла. Аман, иги болса, тау бла къалса, таулада къалса, халкъ бирлешген да этеди, себеленнген да этмейди, эриген да этмейди, миллетлик. Кёп элледе бардыла, кёргенме, юйле да салып, жашап башлагъанла бардыла. Думалада бек адам жашарча, ма газ да келтирип, суу да келтирип, былайда хар зат да этерча, аллай онг боллукъду, мен сагъыш этгеннге кёре. Нек десегиз, бу туризм, кёресиз къалай айныгъанын, таулагъа кёп адам келеди. Европагъа къарасагъыз, анда быллай эллери жангыдан жангыртып, жангыртып, адамла юйле ишлеп, табийгъатха жууукъ болурча алай кюрешелле. Биз а къачып кетерге кюрешебиз. Ол халкъны ассимиляциясыны шартларындан бириди. Думала элни тёгерегинде кёп шыякыла табылгъандыла. Ала кёбюсюнде 4-чю, 5-чи ёмюрлени, бизни ёмюрден ала, алан замандан къалгъандыла. Аланы юйлери да ма бу Думала элни къыйырчыгъына къысылып алай болгъанды. Аны себепден бу эл, былайда, бу Думала болгъан элде эл болуп 2000 жыл болгъан дерге боллукъду. Былайы? Хау, ма былайда 2000 жыл. Шыякыла эл болмагъан жерде болмагъанды. Бардыла алан замандан къалгъан ол къочхар башчыкъла, темирден этилген, бронзадан этилген, уже темир кире башлагъан заманда. Былайда эл къуруп бир заманда да кетмегенди. Ол заманда таулу эллени алай юлеширге не ючюн унамагъандыла? Контрольда турурча, барысы да бир жерде турурча, барысы да элле ары-бери кетмезча, барысы да кёз алда турурча, беш элни бир этип, беш элни бир этип, алай баргъандыла. Къарачы, бу юй орунлагъа къаллай деменгили ишленнгенди, къаллай фахмулары болгъанды. Раствор зат къошмагъанлай, орталарына гитчерекчикла салып, къыйырларына уллуракъла салып, ма быллай юй орунла этгендиле. Кеси да бу сланцевый плитнякды ма бу. сланцевый плитнякды. Азиядан келгенлеринде эллерине къачып барып, юй къураргъа кюреше тургъанлай, милицияла келип, ызына къайтарып, аллай затла да болгъандыла. Ёрге бармагъанлай, энишгеде къалыгъыз деп, аллай политикалы эди. Эллени санын азайтып, барысын да бир жерге, неда Нальчик тёгерегинде, неда мында элде, тауда бир эки-юч эл этип, алай этип къояргъа деп. Таулуланы эллерин жангыртыу деген программа къуралгъанда, не зат, къаллай бир ахча берген элле. Эллени къурашдырыгъыз, хар затда да элтигиз, жолланы да этигиз, сууну да этигиз деп. Къайда ол программа? Программаны не болуп къалгъанын билесиз кесигиз. Ма былайда, былай немеге, ёруллагъа къарап, ол жарсыу бютюн да ачы таууш бла эшитиледи къулагъыбызда. Алайды, алайды. Къаллай элле, къаллай журтла, къаллай деменгили адамла мындан чыкъгъандыла. Гемуланы Магомет, Къалабекланы Солтанхамит, кесигиз билесиз, мындан чыкъгъан кёп белгили адамла бюгюн да жашап туралла, профессорла. Гемуланы Исмаил бютеу мирге, бютеу илму дуниягъа белгили адамды. Историк, этнограф. Аны аты бла хар жылдан Новосибирскийде, Москвада Гемуевские чтения этелле. Аны уа мында бир заманда школгъа окъуна учитель алыргъа унамагъан элле. Ол да ма мында тууп, мындан чыкъгъанды. Профессор, членкор Академии наук. Машалла. Гемуев. Бери къарайса да бир тюрлю тау. Бери къарайса да бир тюрлю тау. Бу хауада, бу табигъатда ёсген адам аман бир заманда боллукъ тюлдю, жигит. Тюз айтаса. Экибиз да. Бек ариу айтдынг. Холамда къонакълар жашагъандыла, баразлар жашагъандыла, чегемлиле болуп, эки-юч юйюр болуп. А холамла бери кёчюп, мында бир эки-юч малкъарлыла да жашагъандыла, ма мында малкъарлыла да келип, былайны, Ульбашлар, Таумурзалар, былайны жаратып, былайны. Аман жер болса, бери келлик тюйюл. Хау, хау, Малкъардан ма бери келип жашагъандыла. Ма былай ары жол бек жууукъду. Туристле да ма, Аллах айтса, игиден иги, кёпден кёп туризм да бек анга болушлукъ этеди. Нек десенг, жолла ишленелле, жолла ишленсе, адамлагъа иш табылады. Ол да бек магъаналы затды, ол да алайды да. Мен былайчыкъда, айып этмегиз, сиз да билдирирсиз манга, турист игиди. Алай туристни хайырындан эсе хатасы да кёбюрек бола болгъан, бол дегенча, аллай оюмла да эшите тургъанбыз да, кёре турабыз. Бюгюнлюкде хау игиди, капек-шай ахча этген. Хау игиди аны келгени, алай келген сагъатда бу жерибизге сагъыракъ болуп, келгенде ташны аудурма, былай этме деп. Ол сен айтхан бла мен айтхан бир-бирге чурум келмейле. Нек десенг, туризмни да закону бла, хар немеси бла, адети бла, хар жерде этгенча алай этселе, ма башха жерледе ташны ташха салып бир кёрчю, штрафны Европадан дейсе, былай даже Кавказда окъуна, былайда ингушлулагъа бар да къара, къалай къарайла кеслерини бу историко-культурный наследияларына. Къалай къарайла. Ала ол ишни билип этсе, тап этсе, адети бла, закону бла этсе, неме боллукъ тюйюлдю. Бу жигит, бал аузунга, сен айтхан кюнню кёрейик. Кел барайыкъ. Жолоучу, келигиз. Ташланы салайыкъ, чалгъы чалайыкъ, солуюкъ. Бу жигит, бу биз эте тургъан зат. Аллах айтса, ол интернет деген затха тюшсе, хау, игиди. Кереклиди. Кереклидimi дейсе? Керекли, конечно. Сени къар немелеринг, вот, ол, даже ол просто эллеге барып, элчиле бла хапар айтып, алай этгенинг окъуна. Къаллай бир неме аласа сен, комментарий, ыразылыкъ. Всё это, бу элни, миллетни жюреги тауда урады. Хау, башха тюрлю урады. Хау, хау, хау. Барыбыз да шахарчыла болуп, городскойла болуп, город, эшик жабылып а къаллыкъ тюйюлдю. Городну къазаны миллетлени ёлтюрген къазанды, эритген. Бизни миллет а, неге эсе да, былай ол затха бек къаты немеди. Берилип къалгъан. Берилип къалгъан ассимиляциягъа. Мен айтама да, анга да, анга да огъай демейме. Бу жигит, вот Аллах кёреди. Хар элни къыйырында, хар элни жагъасында эл тюп барды дейме. Былай къарасанг, бизде. Бюгюннгю эллерибизни къатында. Кёп излемейме. Вот Аллах кёреди, барыгъызгъа айтама. Алайда ол эллени къалларына барып, былай бир ма бу ёмюрде, ма бу жерде, ма быллай тукъумла адамла жашап тургъандыла, бу Ожотду деп жазгъанлыкъгъа не боллукъду? Тюрюс дейсе, сен тюрюс келген сагъатда ол къайдан билсин, бу думаламыды, алабаламыды? Ангылаймыса айтханымы? Жазып, айтып, ма мындан аллай, биягъында бир айтдынг да сен, аллай белгили адамла чыкъгъанла, ма быллай тукъумла чыкъгъанла деп, не къыйынлыгъы барды? Аны ючюн бурунлу немени, къалай айтайым, реформалама этерге керекди. Аны айтама санга. Тюз айтаса, къала тюп бар эсе да, ма бу быллай къала болгъанды, быллай ёмюрде, быллай немеси болгъанды деп, предназначениясы, быллай ёмюрде ишленнгенди. Къала кеси, как бы, мало что осталось, а информация о ней есть. И желательно репродукцию такую, знаешь, неме, сурат бла. Сен башла, сен билесе да. Угъай. Келигиз, бирге башлайыкъ. Сурат бла ишлениб, деп, хау, давай башлайыкъ. Келигиз, этейик, анасы берген ашасын. Ол да барды, бу да барды деп, ол уже ётюб барады. Мен таулума, ма мени тауларым, ма мени жерлерим, ма мени ташларым. Сен ата-бабаларынгдан келген тыпыргъа къарамайса, сора сени жеринг къачан болгъанды дерге адам жокъ. Сагъатда, вот, 13, 14 жыллыкълада бек кёбюсюнде тауча сёлешгенле жокъдула. Миллети бла ёхтемленнгенле жокъдула. Алайды да? Барла, угъай, барла. Нет, ма ол сабийледе дейме, кёбюсюнде. Ала бизден эсе акъыллыла, бу жигит, Аллахха шукур, билмейме, къан-къан бла, жан-жан бла деп бир айталла да, аны ючюн болур ансы, Аллахха шукур, барла. Ма бу телевидениеге келгенли, жюрегим алай къууаннганды, хар элге, элге чыгъама да, кёреме да. Аллай сабийле болгъанларын, итиннгенлерин. Аллахха шукур, бизден къалады, таматаладан. Таматаладан къалады бу жигит. Бери къара, тилни билмеген миллетни. Айтама да, бизден къалады, таматаладан къалады. Ата-анадан къалады хар не да. Тил да, баш да, жер да. Башха адамланы аманлаб турургъа керек тюйюлдю. Мени оюм алайды. Кесибизден, кесибизден аууб тургъан ташны былай салсакъ окъуна былай, ол хайыр боллукъду. Мен алай къарайма. Тюз айтаса. Тюз айтаса. Но сагъатда бу сабийлеге тарыхны, тилни, фольклорну башларына сингдирирге керекди. Алалла бизни неметибиз, вот, трансмиссия наша, преемственность. Алайды, алай. Ала болмаса, хау, ма былайда думала элде деб ким биледи? Алайды, алайды. Келчи, кел барайыкъ, неме, къарангы болгъунчу ол ары. Хау. Кел. Къумукълу айтыучулай, узун хапардан хинкал. Биз къалайдабыз, бу жигит? А? Къайдабыз? Биз Донгатха жетип барабыз, Донгат. Таулу эл, ол эллени ичинде бек буруннгу эл дерге боллукъбуз. Былайда къабырла 12-чи ёмюр до нашей эры. Донгатда Намаз ташха барабыз, эм Апсолту ташха барабыз. Ха! Намаз ташха бара турабыз. Бу Намаз таш деген бизни тарихибизни бек сейирлик затларындан бириди. Бек сейирлик, мен сагъыш этгеннге кёре, бек тамаша затладан бириди. Нек десенг, ислам дин, айтханнга кёре, тарихчиле айтханнга кёре, бизге 17-чи, 18-чи, 19-чу ёмюрню аллында, ол заманлада келгенди дейле. Алай мен сагъыш этгеннге кёре, уа дин бизге эки кере келгенди. Анча айталла таулула, дин къайтхан заманда деп. Бу таш не бла сейирликди? Ташда ким эсе да бу ташны юсюнде къайры айланып этерча кёргюзтюп, Макка жанына кёргюзтюп, былайда къазгъан этгенди ташны. Къолларына, башына, тобукъларына, аякъларына, адам сеждеге баргъанда жерлени кёргюзтгенди. Ма былай этсенг, ма былай къарагъыз, къоллагъа жер, башха жер. Тобукълагъа, ма былайда, и аякълагъа. Мунга атып къойгъанда 1000 жыл болады. 1000 жылны ичинде, былайда 1000 жылдан да кёп бола болур, мен сагъыш этгеннге кёре. Жауунла жаууп, суу, буз, хар затны, ташны да халек этеди, жауун да, суу да. Ма былай башын эгеп кетергенди. Алгъын, мен сагъыш этгеннге кёре, была теренирек болгъандыла. Былай шатыкъ кёрюнюйле алгъын. Бусагъатда былай иги жууукъ келмесенг, эслеяллыкъ тюйюлсе аланы. Ама аны бла болуп къалмай а, ма былайда кёресиз, ма бу бек ариу кёрюнеди. Къазанчыкъ ишленнгенди. Суу жыйылырча былайда. Не кюн келсенг да, мында суу барды. Нек десегиз, кечегиде да, жауун жаумагъанда да, чыкъ бери жыйылып, бу ташны юсюндеги чыкъ. Ма былайда суу болмагъан заман кёрмегенме мен. Не ючюн ишленнген бу къазанчыкъ а? Жолоучу келип, былайда абдез алып, бу суудан, суучукъдан абдез алып, былайда намаз этип кетерча. Болургъа боллукъду, алгъын былайда мажюсю ара болгъанды деп айтыргъа боллукъду. Нек десегиз, булунгучула, эл тюбючюле, думалачыла, башха элледен да, тёгерекдегиледен келип, былайда мажюсю диннге баш уруп, гюрен туруп, тилекле этип болгъандыла. Мал союп, малны этин былайгъа салып, тепсеп, тилек этип, алай кетгендиле. Намаз таш а, мен билгеннге кёре, 9-чу, 10-чу ёмюрледе этилгенди. Былайы Донгатды, городище Донгат, бек сейирлик жер. Бириую андагъы лыгытды, ма анда битиклени къатында. Экиси да бир-бирге къарап болгъандыла. Экиси, эки шахар. Шахар деп не ючюн айтабыз? Тёгереклери бийик хунала бла къуршалап элле. Анда адамла кеслерини байлары, бийлери, орталарында цитадель, ма былай. Ма былайлада юч къала болгъан, сакълаучу къалала. Алай мен сагъыш этгеннге кёре, ол бу шахарны цитаделиди, орта оборонительный. Мында археологла юч тюрлю къабырла барды дейди. Скиф замандан, андан алан замандан, эм хазар замандан. Аны себепден айтыргъа боллукъду, жашау къурумагъанды былайдан. Былайда эл дебе оюлгъандан сора, бирле Донгатха кетгендиле, бирле бери Элтюбюге кетгендиле, бирле Булунгугъа кетгендиле. Ма былайда уа Апсаты таш. Апсаты? Хау. Бронза. Бу, жигит, бу не затды, биз кёре тургъан зат бу былайда? Мен биягъында айтханча, былайда скифле жашап болгъандыла. Скифле, кесигиз билгенден, кёп барыбызны да ата-бабаларыбызгъа саналгъандыла уже, алимле айтханнга кёре. Ала, ма бу къабырла 11-чи, 12-чи ёмюрлеге элле, бизни ёмюрге дери. Жарсыугъа, Адам ма быллай, айтыргъа да сёз тапмайма. Быллайла адамла келип, уручула къазып, излеп, багъалы затла болурла деп излеп, темирни эслеген аллай аппаратлары бла айланып, ма былай этип айланалла. Бек уллу жарсыулу ишди. Ма къарагъыз, ма адам башла. Ма къарагъыз. Жез? Это бронза. Бронза. Ма. Доммакъ. Скифле кеслерини байларын, бийлерин атлары бла бирге асырагъандыла да, ма былайда атны тишлери, сабийчикни асырагъандыла былайда. Бу жашил затланы кёресиз да барысын да. Ала барысы да. Доммакъ. Ха. Ма былайда. Ма былайда. Къазгъандыла. Раскройте чуть руку. Ма былай этип айланалла. Былагъа оноу керекди, быланы ишлерин тохтатыргъа керекди. Ма окъ. Тюз сён тапдым, ма. Ма ала. Керти, бу садакъ окъну аллыды. Садакъ окъну аллыды, хау. Къарагъыз. Биз кесибиз сагъатда кесибизни затыбызгъа сакъ болмасакъ, хар бериуде айтама мен аны. Мен бериу этеме. Мени ишим олду. Бу жигит Аллахны ашхылыгъындан тарихни юсюнден, къайда не болгъанны юсюнден айтады. Алай биз сакъ болалмайбыз. Бу затлагъа сакъ болурбуз. Элчилерибиз, адамларыбыз къарасала, бу бизни къайдан бери жашагъаныбызны кёргюзтген шартлалла. Алайды да бу жигит. Тюз айтаса. Сора былай эте турсакъ, этдирге къойсакъ, биз къаллайлабыз сора? Сагъатда уа, энди бу жигит кертиден да артхаракъ этип жапхан кибик этейик. Алай, бюгюн бир къабырды бу. Бу жигит былайы бары да къабырлалла дейди. Келигиз, сакъ болайыкъ, бир затла этейик, бир оноу этейик, былай турмагъанлай. Ма былайгъа салдым бир сюекни. Ну, ха, ма бу адамны немесиди. Ма былай салайыкъ. Былай, былай этейик. Ой, анам. Таулула кёчгенден сора былайда фермала болгъандыла энишгеде, ташларын фермалагъа ташыгъандыла. Былайда кёп юй орунла да бардыла. А былайда къала тюп. Бу жигит алай айтады, ючюсю болгъан деп. Бу къала, ол къалаладан бири. Ма былай тёрткюл, Азамат. Бир ненча? Бир, эки, юч, тёрт. Тёрт тёртге. Алай къала. Ма былай бери хуна. Ма. Ма. Жарсыугъа, биз бюгюн ташны кёраллыкъ тюйюлбюз. Нек десегиз, бусагъатда биз изледик, изледик, табалмадыкъ. Бусагъат Къулийланы Ибрагимге сёлешгенме да, урлап кетгенле ол ташны дейле. Аллай сейирлик зат мен кёрмегенме. Ол ташны ауурлугъу бир 200 килограмм болур эди. Къалай алдыла, ким алды? Биз аны къаллай бир изледик биз. Ма, кёресиз да, багъалы къарындашларыбыз, багъалы эгечлерибиз. Ай, мындан алгъа таш бар эди. Бар эди. Таш жокъду. Не этерге керекбиз биз? Намаз ташындан бир 100 метр да болмаз эди, алайда эди. Ма кёр, ол къазылып тургъан джерлени кёргенсе, ма алай дейди ол да. Мен бек иги былай памятим барды, ну, бу не, къайда болур, къалайда болур деп. Изледик, кёрдюнг, къалай бир изледик. Сора бусагъатда сёлешдим да Къулий улу Ибрагимге, ол а ташны урлап кетгендиле, дейди. Биз шагъатбыз. 1 сагъат излеген сагъатда бу джигит ол ташны. Ийнаныргъым келмейди. Кертиси бла айтсам. Алайды да. Алай. Ма алайды ишибиз. Джарсыугъа, кёралмадыкъ аны. Грузияда 93-чю джылда музейден бир уллу омакъ иконаны урлайды ким эсе да. Анда болмагъан юсюнде таш джокъ эди. Накъут-налмазланы саны джокъ. Кюмюшден, алтындан, анда Георгий файгъамбарны деп бир айталла орусла, аны сураты. Сора тас болады, адамла сейир этелле, полиция излейди, табылмайды. Бир 5-6 джылдан сора, 2002-чими, 3-чюмю джылмы эди, келтирип салып къойгъан, дейди, ол урлагъан адам. Чегем ауузунда сюргюннге сюргюнчю бизни ненча эл бар эди? 24, бирле 21 дейле, мен 24 санагъанма. Айталлыкъмыса сагъатда? Да, айтырма. Алайды да, Булунгудан башлайбыз. Булунгу Суусузла. Суусузла, Байсолтанланы эллери уа былай энчи болгъанды, сууну ары джанында. Аны да отдельногъа санайыкъ. Юч эл болду. Ачы, Думала. Беш. Эл тюбю. Ма былайда. Илчир. Андан сора Жора, Бопо, Кёкташ, эки Кёкташ. Бичеллары, Акътопракъ, Огъары, Тёбен, Гюдюргю, Тузулгу, Жуунгу, Лыбырды, Быкмылгъы, андан сора Тузгъу, Тузулгъу бла Тузгъу, андан сора... Эки элми? Хау, Кам, Орусундакъ, ма былайда болгъанды, аны унутуп барама. Ну, Хушт остров бла 24 болду сора. Андан энишге уа? Андан энишге уа. Чегем ауузу. Тёбен Чегем, Яникой, ала да чегемлиле. Лачин Къая уа? Лачин Къая, ол да Чегем ауузуну элиди. Кёп кере эшитгенме, алайда тюбюнде тирмен барды. Ма мындан къарасагъыз а, къаллай ариу затды. Бюзюгюн охранагъа салгъанла деп алаймы айтдым? Хау, хау. Документлерин хазыр этип айланнгандыла. Къалай ариу ишленнген, къаланнганы да ариуду. Джылгъы суудан ары суу келип, анда суу тирмен болгъан, ма алайда. Примерно бир 20-й, 30-й годлада этилген болур. Валла. Кёрмеген, билмеген затларыбызны кёре, биле барабыз. Къагъытлагъа кёре, айтыулагъа кёре, Чегем ауузунда ненча адам джашап болгъан болур? 12 000 адам джашагъан заман ол, вот революциядан сора, вот Яникойгъа кёчгюнчю, ма ол заманлада. Чегемни джери кёп болгъанды. Чегемни джери кёп болгъанды. Биринчи документлеге кёре, 1773-чю джыллада джыйылгъан документле, алагъа кёре, Чегемни джерлери Кёнделеннге дери, Быллымгъа дери, Гирхожаннга дери Чегемни джери. Анда былай джазылып турады бир документде. Чегемде бийлик ханла этгендиле деп. Эки хан, эки къарындаш, артда экиси бир-бирле бла сёз болуп айырылдыла деп, ма аллай документ барды. Аны орус исследователь Бутков, тинтиучю Бутков джыйып айланнган документ, аллай хапарланы ол айтханды, ол джазгъанды аны. Чегемде Рачкъаулары джашагъан заманда, кертиси бла да Чегем бек кючлю таулулада бек эм кючлю эллери болгъанды. Тёре да, уллу тёре да Чегемде болгъанды. Алай эки жерде да тёре болгъан дерге боллукъду. Алай бир заманда мында Рачыкъауланы къан къайнатхан заманларында. Ол къайсы заманлалла? Ол былай 16-чы ёмюр, 17-чи ёмюрню аллында аланы къырылгъан заманлары, аланы къыргъан этгендиле. Мында кесигиз билгенден, кесибизни Варфоломеевский ночубуз болгъанды, орусча айтханда. Акъсакъ Темирни хронографы болгъан, жазыучусу, биргесине айланып, бир аны урушларын, сермешлерин къагъытха, къарагъа жазып, алай айланнган. Ол да айтады да: «Биз Къапчыкъ къаяны тюбюне келдик, анда кёкге къарасакъ, бау кибик», — алай айтады. Ол а не затны, къалайны юсюнден айтханын ангыладынг? Ма былайда Чучхурланы къатларында уллу сермеш болгъанды. Адамланы, къартла айтханнга кёре, адамланы, атланы ёлюклеринден баррикадала этип, бир-бирле алай уруш этийле, суу, Чегем сууу аллы тыйылып, къан, къызыл къан бла боялып, алай барыйды дейди ол эл, ол суу. Ма алай бла бизни ата-бабаларыбыз Акъсакъ Темирге бек кючлю сермеш бергендиле. Кёпле къырылгъандыла. Ма аладан ёлгенле, андан ёлгенлени бир хапарлагъа кёре уа, ма бу кешенеледе асыралгъанла алалла деп бирле алай айталла. Акъсакъ Темир а былайда бютеу халкъланы уучлап, тюп этип, бир-бир алимле айтханнга кёре, 80% халкъы къырылгъанды Шимал Кавказны ол заманда. Ма бу Ставропол край, Кабардино-Балкария, Краснодарский крайгъа жетмегенди, алайлада аз болгъан. Вообще жокъ этди адам ол заманда. Там Акъсакъ Темир кетгенден сора былайы бютеу къуруп къалгъанды адам аты. Ол а мында сермешлени хорлап, таулу халкъны бийлегенинден сора, аны ючюн Аллахха ыразылыгъымы береме деп, Минги таугъа минип, анда намаз этген, намаз къылгъанын жазады ол езди. Кертими да, ётюрюкмю, биз аны билмейбиз. Но биз билген, къарагъа салыннган. Къарагъа салыннган затды ол да. Ма аллай сейирлик ишле, Чегем аузу гитче болгъанлыкъгъа, былайда уллу урушла, уллу тарых ишле бола тургъандыла былайда. Тарыхы теренди. Тарыхы бек теренди Чегемни. Чегем деген ат да былай адамла былай даулашалла, къайданды, мынданды, къайдан келгенди ол ат деп. Ол тюрк халкълада кёбюсюнде келген ат. Кежем деген, Чегем ат Алтайда, Къазахстанда аллай къауум барды, къазакълыланы, Чегем, союз племён дегенча алай айтхан. Ол эски тюрк ат болгъанын бир да сарлы адам болмасын. Булунгу, ол къыйыр эл дегенча, булунг деген атдан къуралгъан. Къойжигит, бюгюн биз эки элге баралгъанбыз. Бар эллени къырдырып чыгъарыкъма деп алай келгенме бери. Но Аллах кёреди, айланнганбыз. Сау болсун операторубуз да, сау болсун шопурубуз да. Бюгюннге сау къал айтсакъ, къалай къарайса сен? Да, Аллах айтса, чыгъабыз энтда да. Аллах кёп амал берсин бизге хар кюнде ма былай чыгъып, быллай сейирлик жерлеге къарап, быллай проблемаланы салырча Аллах этсин. Амин, Аллах. Алайды да, сау къалыгъыз.